А чого я кричу? Что-то прогнило в датском королевстве. Ешем смердить. Шишечку з алкоголем. Я не могу без главы государства. Батька римский и папа. Где-то происходит преступление. Ну-ка, козлиная твоя рожа, потанцуй! Подскочи, Я коза, го серая, где коза ногой, там же да копой. Го-го-го, коза, го-го серая. Чи тримається у нас глядачі, як ви думаєте? Прывітанне, шаноўнае спадарства. Вітаем. У эфіры праграма «Хай так». Святочная праграма, калядная праграма. Бачыце, якая зіма, Пледики, пледики, нам цёпленька. шарфички. Не хочацца сёння размаўляць пра гэтых занадта многа Труднёў. міністраў і сілавікоў. Будзем размаўляць пра невялічкія, цёплыя, утульныя і смешныя навіны. Да. Ну что, погнали? Погнали. Ну что? Не погать разгулялась. Не погать, Не ну. погать валить. Миша, в Могилеве только 4 новогодние елки вот так Так і вот. в горадзе ж таксама. И в городе, я Чё? про Могилев кажу, только там 4. Ай-яй-яй. 13 сорванных дахов и, увага, перакуленная и несящаяся в небе теплица за $1500. Теплица за Парник, 1500 да. долларов. Вот так Слухайце. вот, летала. Мне падаецца, на эту непахаць тыя улады беларускія могуць усе спісаць. А, ну в смысле, что Все, конец года. война все спишет, да? Дебет с кредитом что-то не совпадает. Они ветер было. Унесло. Мы разложили уже по кучкам эти деньги для бюджетников. Ветер подул. Все, я не знаю. где. Нема, не знаю. И теплицу Ёлки унесло стоят. за 1500 А евро. теплица уже ладно, уже может еще купим. Да. Слухайте, нешта плохий знак. Да, плохий знак, Дрэнны. да. Падает, Валятся валится, елки. не стоящий. Что-то прогнило в датском королевстве. У Надо нас что-то хорошие решать. елочки. Всё. У нас стоять. Ну, глядите, всё. Я можа раю, слухайце, а навошта траціць бюджэтныя грошы і кожнага раза выставляць гэтыя елкі? Да пасадзіце вы ўжо нейкую елку там з Канады купіце, прывязіце корнями, каб яна ўрасла ў цэнтры горада, ды расла там В этот- і просто, да, В палац республики. республікі. Да. Слухай, а ты бачыў эту елку, дзе бутэлечкі вісяць? А, так. Гэта у Віцебску называется она «Весёлочка». Гэта карце. Паглядзіце на выяву, як яна выглядае. Да. Гэта елочка, на якой бутэлечкі з алкаголем. Ідэальна, папіна елочка. Да, і щоб каб занюхаць что-нибудь Да, было, трэба, рваць. каб елочка з алкаголем, шышачкі, закусачка, а яшчэ елочка трэба, каб з таблетачкамі О, на таблеточки. раніцу. І капельница еще І что. капельницу так, да, як серпантин. А сверху это жидкость это. Это глюкоза. Глюкоза, да, и оно это, папочка. Трэба такія рабіць. Віцебск, бярыце, кажуць, на заметку. Даром идею. Даром. Далей. А у что? Бабруйску что? Что? У Бабруйску А. нечым смярдзіць. И люди спачатку казалі, ну смярдзіць. Уже который год. Нет, и говорят, ледзьве не какой-то мертвечиной, какой-то аммиак. Аммиак. И Я же говорю, дрянные знаки идут по знаки. Беларуси. Елки падают мертвечиной. А знялі відэа улады, у якой ўсё гэта апраўдалі, у якой это неравнодушные бабруйчане казаць, ну да, ну воняет, ну не то, чтоб сильно воняет. Ну, нормально, мы привыкли. Но причепились. смярдзіць, ну люди ж работают, значит, привыкли. Скажите, что вы можете сказать, что пахнет в Бобруйске? Ну что пахнет? Ну, не смертельно. Если плохо пахнет, это же не значит, что это вредно. Так, менавіта кажа специалист. Это еще не показатель превышения предельно допустимых норм по содержанию загрязняющих веществ в атмосферном воздухе. А специалист это Так, был? ось поглядите. На вопрос о запахах лучше всего ответят жители. В своих ответах бобруйчане честны и беспристрастны. Раньше как-то был запах. Кроме того, что обычный запах, который идет с завода, ничего лишнего. Люди работают, значит, терпимо. Як вам падаецца, калі у вас нешта смярдзіць, это нормально ці не? Ну, можа, нормально. Калі вас здымаюць на тэлебачанні, трэба казаць, что это нормально. Всё хорошо. Дакладна, всё хорошо, ну, пожалуйста. Этого нет. Одна беларуска пакінула сваёй бабулі свайго папугая, папугу сваю. І потым, карацей, калі папугу яна вяртала за сябе, ён Господи, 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 слава тебе, Господи, Господи, помилуй. А і слухай, а што ж гэта будзе, калі папугаі раздаваць чыноўнікам і потым вяртаць? Чаму яны навучацца? Слушаюсь. Слушаюсь. Слушаюсь, Это товарищ президент. Головченко Слушаюсь. отдать им. Слушаюсь, товарищ Слушай, президент. слушай. Слушаюсь. Слушаюсь, товарищ А президент. если Ермошиной дать попугая? 80, 90, 90%, 90%, 90%, 90%. Слухай, ну я не могу. Давай. Я не могу без главы государства. Ну давай. Маленькой. Маленькая голова, давай. Маленький. Александр Григорьевич Лукашенко запросил папу римского у Беларусь. Поедет? Поедет? Ну, может, поедет. Думаешь, поедет? Не, ну, хотя навряд чи. Там же недалеко. У нас же такие добрососедские отношения с Ватиканом. Ты ватиканский знаешь, А до чым речи? я його буду Умеешь на здзіўляць? ватиканском На ватиканском разговаривать? я не умею. Что, у дудутки я Не, повязываюсь? я думаю, что надо сустракацца, может быть, хоть чырвоны касцёл адчыніць А, ну, людям, может быть. ну, хоть отмолить там, А, ну, дарэчы, я не Ну. могу спрашаться, хто з їх батька. кто бачыскей. Ну, я папа. Я бачка, ну, я а бацька. я папа. А что лепш? Пускай народ решит. Пускай народ, референдум. Давайте поменяемся. Батька римский и папа. И папа. Все белорус. А, и песни тогда все это, белорусские Переписывать пропагандистские-то. Папа у нас крутой, папа один такой, с Да. папой мы... Да. О, видишь, как я умею. Батька римский. Батьковский престол тогда будет, не папский Папина престол. хата не продается. Не продается хата попов. Хата папы не продается. Вот, хорошая новина. В Могилеве проведут конкурс косплея, чтобы через нестандартную форму популяризировать образ милиционера. А они такие непопулярные стали или что? Да, ну а что это? А что случилось? А что это надо зачем это? популяризировать? Во-первых, за это статьи вы даете людям, которые вот маленькую девочку, которую арестовали, одела своего мужчины форму, сразу пришли за ней. Что позорит. Ну, тут инструкция есть. Вельмі, як популяризировать. Типа, выверните наизнанку, Не, только не. тогда Не. форму Короче, и можно одевать. Трэба перевоплотиться в стражев правопорядка согласно определенным правилам. Можно переодеться в милиционера, отыграть его характер, пластику тела, мимику, разместить свое фото и фотографию персонажа на личной странице, сопроводив его милицейскими хэштегами, обосновать выбор героя и сбросить ссылку в официальный аккаунт Могилевского института МВД. Ну і трэба якбы натхняцца вобразамі міліцыянераў А что, типа, у кніжках, у фільмах, ось А, такое. дядя І ты Степа можешь- Великан. Дядя Степа Великан, может, Глеб Жеглов, может переапрануцца. Володя Шарапин. А можешь взять, можем, с заходнего можно брать. Робокоп. Робокопа. Робокоп. Популяризировать Где-то происходит преступление. Аж слюна вылетела. У Беларуси забаранілі разваривающуюся гречку. Ведаеце? То есть она не должна Ну, вариться. как, да, короче, текст поведомления. В результате испытаний установлено, что показатели развариваемость быстро разваривающейся ядрицы и продела составил 29 минут, при норме не более 25 минут. Из чего следует, что продукции придали внешний вид, отдельные свойства, но при этом она не может быть идентифицирована как продукция, за которую выдается, сообщили эксперты Госстандарта. Обман, короче. Это все Дима, обман. Выпрабаванні былі, ты уяві сабе, выпрабаванні грэчкі. Полигон, полигон. Стоят генералы, Хренин, усе Сын стоят. гречку. Главнокомандующий стоит в бункере, там, Окуляры эти одели. Окуляры. Как Начинаем. в Оппенгеймере очки одели. Начинаем. Человек подбегает, таки солдатик, нажимает кнопку плиты. Отбегает, кладется. 29 минут. И она такая, как попкорн. Тыш, тыш. Ох, нихуя себе. Запретить это дерьмо. А у нас зима, каляды, добры настрой, і хутка прыйдуць наши калядоўшчыкі. З імі будзе весело. О, О, я чую гукі надыходзячага свята. Ну, дакладна, гэта яны. Зараз прыйдуць. Ты ведаеш якія-небудзь Ідуць. песні про каляду, калядоўну? Я не ведаю. Слухай, так что? Будем позориться. Позориться. Колядочки, наши нежечки, ай, рано, рано, наши нежечки. Вы, колядочки, приближитесь, ай, рано, рано, приближитесь. Класс! Класна, класна. Прывітанне, прывітанне, Прывітанне! Прывітанне, прывітанне, Вольга. Ну Прывітанне, проста свята. Ну што вы? Што вы? А вы што? Вы Што? А з мы каляднай калядуем, песенькай а мы прыйшлі, калядуем, да? і нам не хапае калядоўшчыкаў у гурт. Ну, Калядоўшчыкаў. кастинг где-то Вось вы як нас Кастинг узялі ў абарот, а? Так мы для гэтага да вас А ці прыйшлі. атрымаецца у нас, гледачы, як вы думаеце? Атрымаецца, А кажуць. зараз і даведаемся. Значит, нам трэба два персонажа. Два персонажа. Якія? Якія вам Першы персонажы і другі. трэба? Добра. Медведь Так. і коза. Так. Медведь і коза. Кастинг. Трэба нейкі Может быть, праходзіць. медведица и козел. Тут вы самі разбираетесь. Медведь і козел. Давай Хто медведь, з вас козел, медведь і хто козел. Мы пакуль не гатовыя на такія квантавыя скачкі. Да? Што трэба? Трэба ж неяк Значит, пераваплаціцца. Для медведя Так. трэба бабушкина дубленка. Я знал, что у тебя есть бабушкина А што дубленка. яшчэ? Дубленка якраз акурат ёсць. Ну, Что вось. ты зрабіў з бабушкой, Ну, признайся? слухай, потым раскажу. Ну. Так, значит, Што яшчэ? дубленку. Запоминайте, вы будете рабіць таксама. Записывайте, ну. Записывайте, конспектируйте. Што трэба яшчэ? Што трэба яшчэ? Ну, глядзіце, калі у вас ёсць накидывай, кажухі, накидывай. Кажухі. Нет, чакай, чакай. Хто медведь? Я медведь? Кажухі ёсць. Я А медведь, што трэба. яшчэ? Накидывай, Маски якія накидывай. трэба, да? Маски. Так, трэба адмысловыя маскі, бо вашы твары От трохі бабушки еще непадобныя. повинна была застаться маска козы. От бабушки маски. Ёсць Вот это такое. у прыстойным доме все есть заўсёды. Ёсць. Есть и Маска шкура козы. медведя, и маска козы. І нават ёсць Так, шапка, клас. і нават Давай, ёсць давай, давай. маска медведя, яшчэ одна шапка. Ну всё. Мы выпадкова падрыхтаваліся. Это кто? Это медведь? Это медведь. медведь. Так. Я буду Так, козлом. воплощайся. Козой, козёл. О, Так, это готово. амаль што як заблюраны твар, толькі лепей. Так, можна шапку. Так. Яшчэ зверху. Так, добра. Гэта А может, будзе это- твоя шапка, гэта моя. Медведёва, І козлиная. што нам трэба казаць? Які Знаеш, рэплікі? так. Давайте. З кого пачнем? З казы, бо коза ўсё ж такі з'яўляецца, прабачце, мядзведь, але каза з'яўляецца ўсё ж такі галоўным сімвалам. Справа не ў Конечно. табе. Што я кажу? Значит, коза. Мы приходим с козой и говорим. Але ж гэта козёл, а не коза. Да, козёл, я козёл. Можаш паўтарыць яшчэ раз? Я козёл. Яшчэ Пасля гучней. працы я выехаў за мяжу і стал козлом. Да. Гляди, значит, мы приходим, кажем, мы не сами идем, мы козу ведем. Это А я ну, козла. говорю. Нет, это мы Нет, говорим. Это, Это а мы як я говорим. рухаюся? А ты бойка. Ты такая бойкая коза. Как бы задача козы отплясывать. Бодать можешь усіх на Але ж свете. ён козёл. Добра, добра. Это то самое. Вось, мы выходим и говорим, Правда. мы не сами идем, мы козу ведем. Коза наша вучоная, кіем хрышчоная, прайшла ўсе навукі, ведае розныя штукі. Ну-ка, козочка, потанцуй. Хорошо, И ты такой, типа, чин-чин-чин, все, что ты умеешь. Зраблю. Медведь, что? Але гэта не ўсё. Пасля таго, як козёл танчыць, Так, танчыць. паколькі- Записывайте. Там это записывайте. драматычная роля. Это драматычная Добра. роля. Я працаваў у Купалаўскім тэатры. Вось, это вельмі драматычна. Вось, а? Эмоцыя! Пошла, пошла, родная. Так. Козёл увасабляе сабой сімвал мінулага года, які памірае і уваскрасае. Уваскрасае ўжо ў ролі новага года. І таму табе трэба будзе паскакаць, Добра. пасля упасці на зямлю, нібыта ты Добра. памёр, і Але драматычна. Добра. драматычна. І Добра. ўваскрэснуць, але не адразу. Добра. Таму што козёл уваскрасае толькі тады, калі гаспадары дома яму даюць штосьці смачнае. Добра, Колбасу! всё. Вы Банан. занатавалі, я запомніў. Што медведь робіць? Стоит. Стаіць, кепска пра ўсіх думае. Ну. Маўчыць. Але мядзведь, ён такі у нас акцёр, як это, Хреновый. пантомимического жанра. Хреновый. Вучоны, па-першае. Ён вучоны медведь, ён са Смаргонскай акадэміі. Привет, Смаргонь. Ён там, значит, вучыўся і умее ўсё рабіць, усё паказваць. І мы мядзведзю задаем задачы, што яму паказаць. І медведь паказвае, але без это, без словаў. Бо ён жа медведь. А мы яшчэ табе нічога не задалі. Не, расслабься. Актер, Расслабься. актер. Ну што, мы можам паспрабаваць. Давай. Спрабуем? Давай. Да. Мы прыходзім у хату і кажам, што добры дзень, шаноўныя наши гаспадары, Добрый дзень таму, хто ў гэтым даму. ці дазволіце пакалядаваць? А вы такі кажаце, дазваляем, Бо калі вы не калядуйце. дазволіце, мы вас праклянём. Я же говорю, сатанисты, как На сябе паглядзі. сатанюги, сатанюги. Добра. І А тады мы не сами идем, мы козу ведем, коза наша вучоная, кіем хрышчоная, прошла все навукі, ведае розныя штуки. Ну-ка, Ну-ка, козлиная твоя рожа, потанцуй. Паскачы-ка! Ого, коза, ого, серая, где коза ногой, там же да копой. Го-го-го, коза, го-го, шерая. Памірай. И ты такой, Что-то поплохело мне. Я понял. Не, падаем сюда. Драматычная сітуёвіна, дарагія сябры. Памірае козёл. О, І мы пачынаем плакаць. Друг памёр! О! Што зрабілася? Коза упала, сдохла, пропала! Доктора! Доктора, Дефибриллятор, срочно доктора! Дефибриллятор! Штучнае дыханне, медведь в козу! Я не гатовы да гэтага. Реанимация, реанимация козы! Дефибриллирую ее полностью, давай! И тут, значит, по Это сценарию, некорректная программа. по сценарию далей павінна, значит, посыпаться на тебе колбаса. Да. Колбаса такая, жух. Бо калі вы Ад хочаце, каб удзячных вам штосьці гледачоў. далі, трэба сказаць: нашай казе многа не трэба. Тры боханы хлеба, рашата овса, сала і калбаса. На рожок-пирожок, на копчик пончик. На копчыку пончык я чу, і які воскрос. І вось калі табе что-то. Мы ж рыхтуемся да Каляды. Вот мы прыходзім, мы, значит, это все робім. Такія, гэп. Памірае коза, жаласліва. Да, я это І гаспадары такія, типа, ё, а что нам теперь рабіць з телом? Они думают. Первая думка, которая есть. Расчлененка. І в Что рабіць, як бы? И они, конечно, У зацікаўлены, каб коза вясковых гаспадароў няма воскресла. праблемы, што зрабіць з целам казы. А это же Паверце, это гарадскія гарадскія, яны приколдесы. нічога не знаюць. Мелом обвозить, да? Мелом обвозишь эту козу, да, и несут срочно колбасу, а вдруг устане. І як только тебе принесе, ты адразу не прачынайся. Калі вы, дарагі сябры, коза, альбо, не дай бажай, козёл, то не прачынайцеся адразу. Спачатку трэба, значит, папрыкідвацца яшчэ. Так, ты мало колбасы принесли. Приносишь одну, такой, маловато, и помираешь далей. А калі уже дастаткова принесли, ты такой, типа, тудынь, встала. Ну, ой, Вось. Я зразумеў, що карацей трэба выцыганіць як мага больш. Выцыганіць, это беларуская Що, традыцыя. що, я Знаешь, зразумеў. выцыганіць. А што ты? Я тут і папрацаваў, а он што? Попроси яго что-нибудь показать. А покажи, Мишка, як беларусы на працу ідуць. На працу идешь? Давай покажу. Вот так, бля. А покажи нам, Мишка, як беларусы з працы ідуць. Пасля получки, пасля получки. Пасля получки. Я думаю, ты пакажаш з працу такі радасныя. А вот ён так бачыць беларусы, разумееш? Ну, медведь, что чего? Ну всё, мы зразумелі. Мы Смаргонскі зразумелі. академик. Все, запомнили? Так, всё. Значит, як сцямнее, так. як сцямнее, збіраемся у вызначаным месцы. Я карту І привез. пойдзем трэсці беларусаў на кумпякі і цукерачкі. А якая працэнтоўка потым ідзе? Хто галаўнейшы? Па выработке. Да? Колькі ты напаказваў, столькі і атрымаў. А, зразумела. Наколькі напамёрла каза, настолькі і атрымлівае. То бок коза такі асноўны момант, як цягнік такі, который рухаўся, да? Так, Типа, так, у своих Галаўнейшая каза, Дима. Агония у нее самое главное. Конечно. Главное, чтобы это было, ну, Накидали больше. на жалость. Ну чтобы, добра, знаете, ну. дзякуй. Мы ўсё зразумелі. Песеньку пачулі, пра каляду паслухалі. Можам трошкі паразмаўляць? Нарэшце. Нарэшце, господи. А то ж до гэтага маўчалі. Давайте. Давайте. Сядайце на наши месцыкі. Ну, працаваліся, а? Упрэў? Цяжкая Знаешь, козлячая праца. работа, она такая, Козлячая. козлячая. І што, часцякова вы ходзіце, так калядуеце? Раз на год. Раз на год? Раз на год. Ну, а вы ж дзе? Вы ж Але ў Беларусі можна два разы хадзіць. Один раз на каталіцкія каляды, другі раз на праваслаўныя. Але ведаеце, ёсць увогуле лайфхак. Вы можете калядаваць, пачынаючы з 25 снежня і ажно до 19 студзеня. Чаму Хоць так? укалядуйся. Каляда гэта агулам не нейкі там адзін дзень, а гэта цэлы калядны перыяд. Калядны перыяд ад Святога вечара да Вадохрышча. Можна спачатку з каталікамі, пасля з праваслаўнымі. Это вялікі перыяд, А, пасля которого а ўночы можна і з мусульманамі. Да, і календар мая можна тоже, ну, выкарыстаць, каб ужо калядаваць ужо так падаўжэй. Канешне, трэба быць справядлівымі да ўсіх. Ну, трэба мы добра. А вось як беларусы ў Польшы цікавяцца калядамі, любяць калядаваць? Цікавяцца таксама, але один раз на год. Один раз на У год. Польшы цікавіцца один Да, раз на год бо там калядамі. тут Слухайте, вы, видать, шмат падарунках там наглядзеліся. Якія вот вам відак, можа, які-нибудь падарылі? Накалядованае? Ну да, может быть, не ежу вам, не цукеркі, не колбасу. Можа, шубу такую, Не, можа, ну, типа, кассету Михаила Круга, напрыклад, что-нибудь такое, падарункі. незвычайнае. Нам А ценные табе ўсё подарки скажы. не дарыць. Не? Не? Паглядзі нас, ну як мы так выглядзім, што не? Що А таке? просто не пад Нам, у камеры. нас нават адзежы няма, мы ходзім ужо ў старынным. Ну, абы ж, о, нейкі дзедавы гэны боты. А якія яшчэ персонажы апроч казы і медведя? Яшчэ мог быць бусел. Бусел? Бусел, альбо бацян. Мог быць яшчэ доктар. Ну, такой рэальны доктар. Коза памірае, і прыбягае доктар, такой, «Уиу, уиу, уиу, уиу», там, и он с этим, с дефибриллyaтором, там, с клизмой, короче, он такой доктор психический. И он прыбягае, пачынае реанимировать эту козу, и его ничего не атрымліваецца. Сяляне смеялись. И все такие, хи-хи-хи-хи, доктор, короче, хи-хи-хи-хи. А вось вы кім былі? Кім былі? Гаспадар, хто вы былі? Вось вы Сказочник. калі? Сёння? Да, так, ось у нашым Ну, спектаклі. Ольга была зоркой. Зорка. Зорка Я была с зоркой. Зорка с зоркой была. Так, ой, это. Да? Залічаны А ты прыклад, был, да? а ты был Дудой. А я был Дудар. Дудар Я быў был такі Дудар. персонаж? Я был Дудар с Дудой. Ці ты прыдумаў такі сабе персонаж? Нет, был такі персонаж. Дудар? И он ходил с этими самыми, с колядовщиками и играл им музыку. Як калонка. Я колонка. Ну, колонки Ну, як, не бу- да, не было. Bluetooth Дудар. Толькі яго не Bluetooth насілі на Дудар плечы, так такой. ведаеш. А кто ты ему говоришь, а эту знаешь? Он такой, чик, и по Bluetooth ему передаешь, он такой, типа, хоп, и играет. А хто, Так и было. звычайна, па статыстыцы вось з усяго Выжываў з гэтага всего. Да, з гэтага вот асяроддзя вот это калектыва закладывае больш усіх. Самый трагический персонаж Это есть. кто? Я не могу рассказывать эту историю, а Кому? вот Ольга может. Давай. Ну, мне падаецца, што гэта мог быць Механоша. Гэта спецыяльны персонаж, который насіў мех, у які складывалася. Насильник меха. Карацей кажучы, ён трымаў абшчак. И он, короче, сидел на потоке, да? Специальный человек с мешком. Завхоз, що это? Вось, у яго быў дасяг да гэтай гарэлкі, дасяг да ежы. І, адпаведна, ён, мне здаецца, больш за ўсіх мог там. Идите, Реквизит. идите, я Инвентаризацию. Он проводил инвентаризацию. На А я- эту профессию требуется персонаж, человек с хорошим метаболизмом. Да. Я вам больш скажу, мой дзядуля калісьці быў такім персонажам, і ён распавядаў, што у яго быў свой лайфхак. Падчас таго, як яны ішлі па вёсцы з святочным абходам, ён з гэтага меха штосьці даставаў і хаваў па канавах. А назад калі шел? Да. Забывался, Пора где тут? А что ели на коляды? Ну не могли ж есть то, что Колядовщики увесь год. наколядованные. Колядовщики, зразумела. Коза медведя, Им медведь козу. Ну, на коляды что робили? Зарежут свинку. Как называлось? З'ядуць половинку. А половинку у меня. Вы знаете, у нас называлі пагалоўшчына, такая імпрэза, калі запрашаюць блізкіх сваякоў ці суседзяў, каб дапамаглі зарэзаць свінню, пасля дзеляцца свежанінай і П'юць кроў. П'юць кроў. П'юць кроў. Дзецям гэта так Жывіще. цікава, я з дзяцінства обожаю пагалоўшчыну. Так ось Один свинку, на свинку ж одного. коли зарезали, там полиндвичка, вот это все, оно там висит, как бы, Широчайшая мышца набирается. спины. А коли И на кто не коляды есть мясо? можно разговеться крепчайше. А калі я не ем мясо? Кучу, Соевая свинью. кучу, куча это каша. Такая, с изюмками, со солодкая, с медиком, Але варта с адзначыць, маком. што мусіць быць посны стол. Менавіта ў святы вечар посны стол. Так. На коляды. Так. А на шчодры вечар гэта Новы год Это уже на альбо Новы год. стары Новы год. Тады ўжо можна, ну, як бы ён на той шчодры вечар, што можна есці ўжо і мяса, і ўсё, што табе І кроў хочацца. піць. Так. Вот. І казу, дарэчы, вадзілі менавіта на шчодры вечар. Ага. Каб яна больш со стола набрала. Да, потому что Уже на было Потому что, ну, а что ты придешь на Ну, постную, секс тебе на постно ходить, ну насыпешь этой кути постной. Тут кути дадут, там Кашу с маком, кашу с маком тебе да, дадут, и да. все, и жары. Давали. А на щедрый вечер пришел, мясо набравши, и довольный А то пошел. ну-то намазали там еще не. Як бы у беларусаў дзве стратэгіі было: альбо ты свінню сам гадуеш, альбо ты на каляды просто ідзеш і накалядоўваеш. Лепш так. Дык што, ідзіце і накалядоўвайце сабе Калі вы не свіней. выгадавалі у сабе свінню, Накалядуйце. то накалядуйце яе. А я тады прапаную, папрашу нешта пажадаць нашым гледачам, нешта навагодняе, нешта святочнае, нешта каляднае, нешта добрае. Афіцыйны зварот. А, такія усе пажаданні добрага, усе, якія ёсць, з меха даставай і вось кідай. Мех унёс вядомы персонаж. Каб веліся у вас цялушкі, кураняты, свінні, птушкі, каб вашы бараны бекалі, а авечкі мекалі. Жывіце раскошы, майце торбу грошай, каб всё у вас было і нічога вам за гэта не было. Бывайце здаровыя, крыжыкі баровы. Дзякуй, дзякуй, От так. Яўген, Ольга. Супер. З калядамі, паважаныя гледачы, сустрэнемся зусім хутка. Дзякуй вам. Дзякуй. Не пераедайце накалядованае. Механоша, прывітанне.